Mamedi wa Putsalatso ya Afrika hle ntumelle ke boele hape ke o dumedise le bitso la ka ke Serame Tau wena momamedi wa mo Afrika mme ha ditaba di le ka tsela ya mofuta ona o ntumelle fela ke tle re kene ditabeng tsa beng ba tsona mme ditabeng tsane tsa kamane ka Mount Morosi Quting re ikopele tshwarelo hore fane ena ha e nepaetse ke not olo qhadi wena momamedi wa mo Afrika ntumelle ke o hopotsa taba ya bohlokwa ke ena ya ho bapatsa le Putsalatso ena re tle re tsebe ho bona hore na ho tloha mona re leba hokae ha ke mona le kgale ebile ho hore ke lona etse mona bole ke etsa la tlo ka tsona mo tshana go ngwanaka a ko bone kgobo ya ngwane ngwana e hudile ha kakang ebe o botse ka ntse ke etseng mamela o bapatsa le mo Africa FM sena ke sona fela sealemo ya se sebeletsang go akosisa meralo ya ntlafatso le ho matlafatsa puso e ntle ya setšhaba ka setšhaba Kane. ipapisitse le lentswe la godimo ka nako tsohle wena mo Africa FM ebile e na le boemedi ditebeleng tsohle tsa lesome metseng le metsaneng wena bapatsa le mo Africa FM o hodise kgwebo kereke sekolo moga kapa boitshudi ba hao jale ke ba fumana jwang Africa FM sealemoya sa setšhaba ka setšhaba Momamedi wa Putsalatso ya Afrika metsotso e 13 mo re yang hona teng ke horeng ya bobedi mme ha jwale ke mathetse ka mane ka makopo ha letsholo bothabothe re sentse rena le monghadi setsanyane moleko kwano mohaleng re tle ke re utlwe hore na ebe ena o tla di beha jwang ndade ra wa maela Putsalatso ya Afrika o reng ya ditaba nakong ya moqapollo wa tsona monna eo ntate ya tlalehang a tshelletse ka tlung a ka ba dilemo di kae ka utlwisa hantle fela bukle ya gare ka kgola ka wa mashome ka nna fihla ka nna ba tsela mashome a tsheletseng o ne a phela a le molapeng moo a dula ka hara jarete e le nngwe le moena wa hae fela mpa ba go se matlo yena o dula matlong ana a mabedi le leng ena e tshileng le nngwe ya bontao le ona le nngwe ka mora tsona mo dula mone ya hae teng ntate pelaelwa ke hore ho etsaetse jwang hore ebe re qetella jwale re se re a se a tshella ka tlung ka moo wa tsela ka ntho ho shana tje ha ona motho a hlena tsebanang ho etsaetse jwang tlaleho re thotseng ka batho ba ileng ba phallela mokgosing ho tloha maobane ke a hore maobane mollo o ile wa tuka o bonwa ka hodimo ya ba atamela ba haisane ba fihla ba tima ka nnete le setjhaba sene se le moo ya ba bona ka mollo o timme hoseng ka morao ga botshelela ke ha ena mofu a leka ho kena ka tlung ya ba batho bana ba le teng mono le setjhaba ba leka ho mo thibela mme o ile a kena fela ka tlung ka moo hang ka morao a kena ka tlung ebile ha re se re sheba bona ka setopo sa sene se ditse hodima stulo o bile e ka o la ba le ka o dula ka tlung ka moo ya ba ntlo eno hang ya ba mabulelo a wela hodima hae ya ba ke mo gopoa molonong e ba go acha e le hore mohlomong ka morao setjhaba se phalle pelaelo kapa kgakanyo ya sona e ne ile hore mollo o ba se fela se o timile ka maobane ga le shome ba bona etse o tidile mollo a se kebe a robala ka hare ho ntlo eo a robala ka ho yong ke mona mo e rong hoseng ha re wa kena ba le be ntlo wela ka hare e mo la hodimo ka morao ga botshelela ntho ebile ke bona ka e entse hore ho hlotile ka matla ho bona ho botjhelore re bone e ka gona le a ke tsena ke tla re keng kapo ke nka generator ka moo ebile ka ga ena le mafura a yona ka moo ke bona ke bona ka re a entse hore mollo o be matla haholo ho la batjha ka pelenyana mohlomong ba ileng ba phallela mokgosing ba re ho thwe o utlwile jwang hore ntlo e ya tjha ha pele ho etsahala ke tsweng ka la maobane ka la maobane
ka la maobane ho bone mo a buti a dulang ka hodima lapeng mono ke yena a ileng a bona mollo nako o etsang wa lelakabe ke ba ke a mo ba tlhla mokgotsi ba tla ba phalletse hore ba tlo tima ho mohlomong le sa tsebe na mollo o hlaka ka hare kapa o hlaka ka ntle ka ntse ha jwale ha ona motho a tsebang nang ho etsa tsebang ka mollo o tshela lore kapa tjhe o ntse ditshobotsi ntse di bonahala ka nnete ke ntho e sa shebeng ntate kore issue ile ha kore hle o tshele lore o tshele ke setshwantsho fela se bonalang sa motho ha bona le motho setshwantsho sa motho a bona le meno a bona ke ana shaisho ke le se a fente e motho o ka iswa le na go etile o na le lelapa monna yo o na le lelapa wa tswa ke tse hantle fela he ke bona ka ke bona ntate ituyang a le mo lapeng mona ke soka kutlwa ho mofumane wa hae ke eno kapa bana ba hae ke ba ntšha ke tsebe ka nnete ntle le mono ke tswa fela kgaitsi ya hae le moena hae ke wa ke ba tsebang boemong ba ditaba o so tseba hore na ho wa pele jwang tjhe ha re soka go utlwa ntho tshwana tjena fela e tla ha o ntso hlata ka nne ke bolela nang ntso etsa la bang ka nnete ha tjena go soka go utlwa na o tla etsa lang o tla ya pele mokhanselara wa ka re lebetse o bisana le wena ntate Phephi ha se taba tse monate tsena tse hlahileng ka moo ka ntse ga le bua ntse ke le wa le tshaba sa isana kopo ka phalla nda isimo ka nnete ba bontsi go haisa ka nnete ntse ke le wa ke dire lo sana ha o ka isela ta le tjena ga ka na ba phalla ka tlaina ga tla bo kana re ntse le hantle re tsa le bo ke khomo Mamamedi wa Putsalatso ya Afrika yo re sa tswa buisana le yena ke mokhanselara ka mane ka makopo botabote ena ke monghadise tsanyaneng moleko ya neng a re fa ditaba tsena tse bodutu tse hlahileng ka moo ka tikolohong eo wena momamedi wa Afrika ntumelle ke tswe le mona fela ka pele ka potlako ke a khutla Mamedi wa Putsalatso ya Afrika ntumelle ke mathele ka mane ka Simonko Makwabating re tle re hokane le mong fela lebitsong la setjhaba re ke rutlwa hore na ebe tsa moraorao ke dife datero ro amele Putsalatso ya Afrika hore nya ditaba nakong ya moqapollo wa tsona ke o seng ka jeno ntate ha le ne le tswelletse ho morena wa kaparamotse wa sebaka seo ditaba le tlwile mo le fihletse tharollo ya seo le neng le ile ka sona mo kapa ditaba di mothating o feng aga fumana tharollo le ne le lla ka eng ona go utlwanga go sa bua le ka hodimo yena le beng ba tloga eo gona maemo a taba a tla go tswa dingwa tora e tsebong ya hao e hlomilwe neng sebakeng seo selemo sa kete tse pedi le metso e tsheletseng ho tloha nako eo ho fihlela ha jwale le sale le lla ka boteng ba tora eo kapa ke hona le qalang ho lla ka boteng ba yona ke mo tsena tsa maga o mo tsena ke nna ile ho ntso se etsa ka tsela e ntse e na le tsara le tsenya le lla ka eng ngwana jwale ha ba sana mang kapa mangwa ba ka sa bo gone a kwa mo tsebetsa mono o etsuwa eng mo mono ka tswa motho wa hiwa yo katana kwa go tsetsa ka maga o mono le wa tswa go tsena e mongwe wa tswa tsena e mongwe balwa le ntho le batlang ke hore le mosebetsing wa bolebedi o ba mo le lona le ke le tshwaele kapa le fumane jalo ba ho no tsoro tsoro tsiro jalo o tsa ya e se ka bana go e kae tsebong ya lona jwale le bona ho se o fetotswe mokgwa wa tshebetso e jodi mo ya ho ba nna go kwa ka tsero mo tsetse tsetse ka mo ka o mono ya o sa bona se tsa teng tsa majang ha le tla qetella jwale le ile ofising ya morena ka jeno ke go bane mohlomong mokgwa wa khiro ho ya ka lona le tseba o laolwa ke morena kapa le ne le re jwale ka mobusi wa lona a ke a jele pateng wa re ne re ile na ka matsatsi a ka ngata go ntsena e sa tsana ka tsena ntse re tshwai jana ntse re tshitsa go dira tse di ya ka godimo go nne se ke tse kana le tsela go iska to ya ba gona le se ba se jande di na ka godimo yena ka nkane
jwale ke ka hona ke fela ka batla go reka ditshepiso fela ke sa tsakale jala le khutlile a te ka sa ga go tsa yena ne ke re tsira le ra hantse ne ke re ka nna e sa re ba re fela e le wa tsa di tsa bona go ja o no na le ntanyana la ene se ka lokalo di re go di ke go ke ke kana mo thawa ka sa go ne la ga ka e di ke ke ra di ma kana mo thawa ka sa go na da tsaka a mo go di mo ya ba e ba o fita flo mo te di mandia wa fita ba ba mo te la mo ba mo te ba ko pero ke ka bona ke mo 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 ka nta ga di ba o no sona le wa motse wa lona ya neng a fumane mosebetsi ya ba te ra na ka di no na di o itse o tla ya ho ya ka hodimo ho yena ka mora matsatsi a makae ao a tshepisitseng ho khutlela ho lona kapa tjhe o le file fela ke sa ile ho buisana le ya ka hodimo ho nna ora wenza fela ba impa so ka mo ya ka fono go ga go ha go na ha ora di go ka re tho ha ya re jana na mo ya ta bua le na mo ha beng a utsena ba isa ba mo ya ra ba se ka ba tsa bona se se ba sona le support o bele se tla utlwa ho morena hore na ba qetile bang ga re ja kana support le tsa bona o iwa motho batho ba bakae tsebong ya hao ba lebelang moo ko a tere le ke to di ba ba ri ko ke mo ko mo tere mo ko pero ma ba te na ke ke so di ba be mo ko mo ya re wa bo di so na ro so mo ko ka ha ke na ha so ba ni di ara ke ka ba nan ta ba ba ntsha ya a ndate re tle re utlwe mohla morena a seng a khutla ho ya ka hodimo ho yena hore na ebe o letlela le karabo e tshwarehang kapa e le kgodisang re tle re enke nakong eo mameri wa phutsalaso ya Afrika ke mong ya buang lebitsong la setjhaba ka mane ka semonkong se ileng sa hla sa tsohella ofising ya morena ka mo hore a morena a dimo ha re bone hantle hore na ditaba di se di tsamaya ka tsela ya mofuta ofe re mathe ka lebelo tle re utlwa hore na re tla tla fumana morena re tle re utlwe hore na ena o di beha jwang mamedi wa putsalatso ya Afrika re hatela pele kwano mahaleng re sentse rena le morena gadimo re tle ke re utlwe hore na ebe o di beha jwang morena wa ka re wa moela le wena putsalatsong ya Afrika ho reng ya ditaba nakong ya moqapollo wa tsona morena wa ka ke o seng ha ka jeno ha ba busua ba hao ba o etela ba le mabifi ntate ba hlile ba re ho ke o ba hlakisetse mokgwa wa tshebetso ba bonahala jwale ba re ba sekisetswa tabeng tsa khiro motoreng a go re fe hore na taba tsena o di sebeditse jwang tate anda de kanete taba tsena di sebeditse ke na se ke ngala ka ho bona hore ke di fitisetsa o nna se ke kopa bona we ka ba le ka nfisa jwang empaneng ba ka bana ba le ka teng ho se di ngwana ke batho ba tsenang ba le ntwa bo mmele go ntate mo difoko ya pesiteng mono da ba iketela go twa ka bona empa ke ba utlwile a sentse ke ba tshwara wane ba mpolello ga nyane ga re sa hloka taba sa tloga wane tloga ikarabella go ntate selala mathini ntate selala wa semonkong a ka ntlo go tlele re kgotsofetse ke tabaganyane ga e tsenmida o ya ntogeng jana ke tleke tsebo o seletse ke batla una le wena ntle le mono sentse re bona go wena le ntate dia go na le ka mokgwa motlho mo ntse re fumantsha dintho tsa ganyane le re sebetse ka mokgwa ona o ke tsala ka ditaba tse go sasa ilana ke ho iwa ngwana bo una ke thadile mono botšibo e sa o sobetse go tsela gape yape go ngwane wa bo una o tiletso go tlwanyane ntate dia kena hireng a matlhwenyeng a ka nta ka sa utlwisisa ke tsa o ipona ngwana o tla dira jwang le e re utlwisise mona morena wa ka e le gore ho taba ye ya tora ye e hlomilwe sebakeng sefe ee kgogolo haedia e tsela e tsamaya haedia sebakeng se ntate a mphileng sona ka ke se sebetse le setšhaba seng jalo ka ena a sa buile mona ha e le mona tora e hlomilwe moo ho ne ho ile
nakong ya ho hlongwa hwa yona kapa ha ho ntse ho e ya se hlomilwe ho ile hwa thu ho tla hirwa jwang sebakeng seo mohlomong tsebeng ya hao? Ntate ha ke batho ho qala ditaba ka bolelele ka nnete ka nako ene hlongwa ka nnete ne ntse ke tsamela me ka phone jwalo empa ne ke ka nako setjhaba se ntseang hore ke be mookamedi mono ntate ke a nhlonolofatsa wa fihla matsing wa fihla ka pelo motho wa street ina le rua le ke batla ho tseba gona le toka e hantle e se le tsala bang ha ile mona ditsi ya belo ga nyaneng a bona ba ba a isa ka ba kwala ni ka kona mo a fihla maponesa wa fihla le mba toga ya ba toga go hlaka ntse se le ditso ke ntate mathibidi le ntate kopana ya belo hore maponesa le be mba toga ba we se na go kopa ga nyaneng le se le ngolo ge ke re tlose ga nyaneng ena ha morena wa ka molemong wa bamamedi re se ke ra sebedisa lentswe le kang leo re ka tswela pele morena wa ka onda de re lo ya re ko ga he ka ne tisa ka a mo ka metsing a re o file morena wa semongo ka ne tla sa ka le bua le batho sa ba go di tsira go so go jalo ka ne tla le go ya skola ka ne ta go ngetse tsa pitso ha mo tso fuetswa mangolo ke tse mangolo le yena to ga mpe ke se le na ba ka ga se ba ka seo a mphile mo so yena a mo ka metsing a re ha ka ne ke tsamata ke maponesa ke tata le ka ga le mpa itsa sa go tati ka ne ta tsontshwa la pitso ampolella hantle ga nyana a to ga ke fane ka yona ya ba ke tsa tshaba mpa sena sa ipuela se tshaba ka nnete ka nako e tsala ana ke na de mba to ga le bona itse bana ha ba tshua bana ba ntse ba se tsogeng go be bue ba ba tshai ile ntate selala a be ya motho wa hae e le mokuta tshotshone tshotshane a ba tshotshane ka ne go mpitsa ga nyane ba le mba to ga itseng tate go tlo sebetsa le wena mona gore nka se tshaba sa hao ka re we ha ke batho go nka bua ka bona a tla ke tsa go ra street se ka tsama ka ne ke tsa go bona o fitse se tika ku ka tshotshana a go ke sebetse le yena mare ke batla go go bona go ke sebetse le yena tsamba a ka ne ka se tshaba sa go ga le tsile ke ra to ga mo ntate nta se tshaba se sebetse o bontse motho gona tjena a di bana a kene ke se ke yentseng pei ke se tshaba sa tshaba ha mona pele ka tsena tsa isa tsona o ka etsang motho a kena ka tswane a sala ne ka botse ke motho a botsang go ke ha se o ka o raya leshome yanda ke ngo go tsena tsa ke le ha se go tsata beno ka ne tsa mo buda go tsana le na le tsa ga nyana ha ke ba mo ba wa tsang ga tsaba go pano le mo training ai se tsa mo mo dino ha no to le me ke mo amme de ke file go pa ha o ntate go pa ha ke tsi ga ile mo ka fa le fio mo go tsi le bua ha ka ne ke ba tsi ke na tsi ja una no ka ga ya ntate ka ne ya ba la tsi ke na se ke mo amme de ke file go pa o ha ka ne go le tsi ya ke ta ba ka ga ne se ke bona bona ke ke na bua le bemba mo se ke ba tsi ni le ba ne ka re bua le bona ba la manka ka ba ka a ka ne mo de ko mo tseba mo ke mo go ha ba sisa ba ne ba mba hegile motho ena yo a ke ba bona ba tseba na ba ta mo patala jwa o ne re tseba motho wa hao e le mokgwa ha ba sisa ha te wele ke tsaya ka la tanta de ka la o sa sa go da de mo buda to tsan o tsere ma mo sele diana ba mpile tshi a ga anta de manda de sala la o ito ya go bona ne tsa go le tsa sa go ga go tse go bona ka nta de ya le bo ya ba ja ba le tsa ga nyane le tsa o ito na le sala la wa ka mo go lu ne ba ntsina go fiti ke go pa o tsira go na ile go tla etsa la ke ne ke le tsa ka la ba ga so di ke tsa o beisa ne di la sa fiti tanto ba la ba ne tsa o te tsa o beisa tanto ba ntena go tele le ke la ke nga go pa go na ne na go ka ka mo na go yona yo ila le lo ga nyane mbande se tsa ga nyane a mogena wa hao ile nda dia o kena higa mo wale motho wa hao a tsantsa le ka tshiko yena a mo kwetseng e tla ha sa ile e tla de lo ga nyane o kena morena wa ka ha re reng ha ile mona o beuwe ke morena Elia sebakeng seo jwale o se o utlwa ditaba tsena o re morena Elia
Rana de anda de la ga mo sa ga la go tla ka bu le ntate mo tla ka le mo hu wa no wa ntate selala a sala I tlo la ba ke te go ni mme wena jwale ka jeno ha ditaba di se di le mothating ona ebile o supa hore a e khukile hwa etsahala hore ho kwalwe ditsela o so e sebeditse bang kapa o rera ho ya pele bang a tsela ke sebeditse ke ntate ya yoro ka di ma tshwenyo hona le ntate a mo ntshitse mo a be mo ka me ya mo fa di kente a ga nyane ba thata o se ka o fela ke monne ke monne ile no la nga ka bela ka o fela ata be yoro ka fika wonna bona ke ka e sedita o nga ka be tswalo jwale setjhaba se re o itse o tla kopana le ya ka hodimo ho wena e leng yena morena Elia kapa o tlo kopana le o feng ke ne sa ke kontine na tshaba se ke ntse ke pele ya mpane a be ke ga na hana jwale ka tsile mo tsaitse se ka o fela ka rutwa ka ena a ga ne ke ga ka butse tente ke bue le ena ke mo vetse ena ke mo vetse tsile se ana gwadi e bitana na na gwala de mmata bana di ka ufa holo le ena nka mo phasa tamela na kala bua le ma morena Elia ya yema a ufe ena a ke tsile na ye na de ke ufe mahlonye ha bitmo o ntate nka mo bitsa la kala bua le o ko re hokahanye le yena re utlwa hore na ena o re o e sebetsa jwang e re ha o ntso mo batla re tswele mona fela morena wa ka mamedi wa Putsalatso ya Afrika metsotso e 10 motso o mong ka mora hora ya bobedi ke o bona wena Bolebadi ke o bona wena Paneng ke o bona le wena Matello o re yena o ka America a ke tsebena ebe ke hlotse kapa ke e kwana mo ehlileng eleng ha abo yona le ba bang ba ngata ba o rentseng re tsamaisana tsela ena le bona wena momamedi wa Putsalatso ya Afrika morena wa ka o se ale ha o file wena a ne te tsela ka ka nda ha yena nda dwa ke mo nea go bia le bona ke serameta o ntate ke bua le ntate mang o bua le se go phama ya ntate di toro mona ha dia date boemo ba hao ke bofe ka hare ho setjhaba ke modula ditulo wa tsela tsena tsa ditoro tsa fale bamba le senya ntate ditaba ke tsena tse etsahetseng moreneng hoseng ka jeno o ka reng ka tsona moreneng ho kwai baahi ba neng ba tlile ho morena moo eo o leng pela hae hona jwale hona mono dikorolo setjhaba sa moo se ne se ile teng se etetse morena hoseng morena gadimo hore ka nnete ha se fuwe mosebetsi wa tora jwale ke re yana o thusitse morena jwang ho fihlela tharollo ditabeng tsena mona ke motjharedi wa sebaka sena sa dipogolo mona monga sona o teng ke mo file toka yena eno sebakeng sa hore a sebeletse taba eno ya toga mono jwale ka ha e le yena empa o mpolelletse hore ha o so be le phetoho efeng kapo efeng mabapi le tjhentjhe ya hore ho na le tjhentjhe ya ho batho ba le phetoho le phetoho hore batho ba nka ba sebedisa toga le ho hira batho ha mmoho le yena le morena Matsibeka moo le mokhanselara ka mono ba nka ba le hodima lekala lona lena ha o so be tjhentjhe ya letho ha o so be le phetoho ya letho tsebang ya hao tseba ho no ho hirwa jwang sebakeng seo ka mane ka semonkong ka kwana ho nkwe batho ba hirwe dikgwedi motho ha a kenong ka dikgwedi tse tharo ka moka dikgwedi tse tharo wa tswa ebe ho kena e mong ho tlile ka mona ka ditlogolo ka mona ho nkwa motho ho kena dikgwedi tse tharo ke le tjhentjhe ka mokgwa o jwale e ba dinyellaneng marena wa
ke le boetse o buisana le lona bontate le ka moso morena o hana ho itloela le modula studio wa committee ena ya phetoho le change re ke tsele mona ke kutlwe bala hakola ditaba hore na ebe ba nsupa ho kae re tle re bone na re atla o fumana morena le ba mang le hlwenya e bang re sa mo fumane re tle re utlwe na ebe morena Silala re tla mo fumana. Mameri wa Putsalatso ya mo Afrika metsotso e 10 metso e tsheletseng ka morahora ya bobedi kwano haleng rena le morena Silala le Rothodi. Morena ba ka ra wa mela Putsalatso ya mo Afrika ho renya ditaba nakong ya moqapollo wa tsona. Morena wa ka ho bile di ditaba ka mane ka dikorolo makobati mo baahi ba ka mo ba ileng ba tsoella ho ramotse morena Gadimo ba lla ka hore khiro ya toreng e sebakeng seo e bonahala mohlomong e sa tsamaye hantle jale ho utlwahala hore eka pole morena Silala o tseba letho hore na ho lokela ho hire jwang mo ka habele ba re ba bona ho hirwa batho ba metseng e meng bona ba ntse ba siwa ka thoko re ro re fefela hore na ha o nepahetse ho lokela hore taba tsa khiro sebakeng seo di tsamaye jwang. Ka go ba nyetse tutto wa tsena ya tsaka ngema wa motho ya igala la ile mogala e dia ha so ka bua taba tsena tse di tswana ho tseka setjhaba sa motse o sinesile ha morena Gadimo ka jeno ke mona mo re fumaneng hore ai morena ya ka hodimo ke morena Elia le morena Silala empa morena Elia hana jwale ha re ya mo fumana ke ka hona re fetetseng ho wena ka tsawa ga la taba tsa motho ke sa tsene matla ra fela ka motho ke motho a le matla mo ile mogana e dia le hlwenya ke o tokomane ya taba ena ene e tsala pele ha o tla bola tsela ke ena mogana papa hala ene ya hae le ntate di Gadimo kala le shibele motho mo e di ya bo bobedi se mo sa ke tse pele mashwana le se ko nta ja ba tsa ya mo ba thera ntate ra ntse nga bua le ntate di Gadimo aga nela ka thoba taba tsela tsa kopano la tsoa ka seno ba re e le morena ka mono ke morena e dia le hlwenya yo ana le tokomane yo le nna ke na le yona le ha kana go yeo ntse ke le mo tshwaredi bona ba mo go bona ka le mosebetsi mo kana motshwaredi kana na go yeo mo tshwaredi a tsena tshwaredi mo go ha ja le mo kana tsi ma tsi ile le ana le ngale teng puto yeo empa le tlo tsa tsa tsi le una ka e tseba a se ke ba tsa mo ga o tsena ka mo ga o tselo go tlhano di teng ile ha o te o taba le pota ya le tsene ha o tsinya ile na bo yeo ba le ne se ke tsena ka ga puto le a se ba ka tsene o tse ja popa le taba yo a go la ri e o ka le ke ba na ma a wa se ba na ma le mo ga la go ya tshala ke mo ga la le tshesa ke mo ga la popa ile hona mo na mo di rente le le mo ga la wa e dia mo na de ke la la teng ha pe go ba teng ke le bolela ya se teng di tla ga o tla sa mo khaiti ke mo khanse la ga eno yo do bua ga la o tlopa o tina ba mo na go te lo ba ni le mo khanse la o tina ba mo na go te lo ba ne se le na tla tsele tsa mo lo ba ga se se la go te le o to bo le lo ngoro o tla sa ka lo sa nda te dia a ile ja po sa tsara le o ta sa hala ya ai le nda te di sa go ya te ya bona ya o tena ke to ba ga khwedira ya bo bo be di ba o tlo mo lo mo no ga khwedira tha o bona o tla tshentsha batho ba bona ga o ira le khwedira le khwedira pa le khwedira tha o se lo tsa ma ga ai ga be la mo na na o le ta di ka o te ba ga bo te wa le buka o ga bo te sa mo te mo te mo te ba nga mo no e tsa tsa le so ina mo ga la wa sto wa ma di le ke mo ga la i ya hala ya le tsana le ta ma je belle ya ndale ele hore mohlomong ha hore motsong ka kgwedi tse tharo ho so ka ikgethela motse ka mong hore na ka kgwedi tse tharo batho ba rona re batla ho kene a le mong le mong kgwedi kapa motho ya kgethuweng ka hare motso jwalo o lokela ho nka kgwedi tse tharo
le thata mo le teng le la etsa hona ka nako eo ya dipedi masoma a mabedi 2010 leo o ka la idea la le lona leo ke nang le lona le mabitso a nako tseno a teng jwale ka di tlhokelo ke ba ke le hona jwale ke kgwedi ya ena ya bobedi ke tlang ka ya bo bobedi ke kgwedi ya o tsatela jwale ho kena motsona o no o bua ka o na le sebo ile wona o no gwetse teng ile ya khalmela ka thata ke ba tshele tsobe mo sa na ba bona tshono tso tsa setšhaba ka ba di busana di le teng tsene se nna kana go embela ka tsa ditaba tseno Morena wa ka re lebohetse mona mo o re fileng teng tate le ka moso ntate le le teng ba thaditse mo soka dikgomo ntate amane ja Ngwamedi wa Phutsalatso ya Afrika eo ke Morena Selala Lerothodi mme o hla ka mona ka popa ka mo a hlalositseng ka teng re hatele pele re bone hore na ebe ha re khutla mona re keke ra o bulela ditabeng tseo re buileng ka tsona o tla hopola hore re qadile moqapollo wa rona ka o buisana le mokanslara ka mane ka bothabothe Makopo mo eleng hore sepolesa sa setereke seo se phuthile setopo sa monna se ehlile a tshelletseng ka tlung mme ho tloa mona jwale re o file tsena tse etsahetseng ka mona ka dikorolo makobating wena momamedi wa Afrika empa ele hore ka bo madimabe hona jwale ha re se re tla moyeng ha re ka ba ratle ya hore re buisane jwalo le Morena Elia empa he pejana le hlonono ke re ile ra mo fumana mamedi e re tswe le mona e tle ra re khutla o tle o kene ho tsona ka mo o di utlwileng ka teng nomorong ya 5 kapa 21 tharo kapa 21 4 ke tsona dinomoro tsa mohala tseo o tlang ho kena ka tsona empa pele ho moo ntumelle fela ke tswe le mona Mamedi wa Phutsalatso ya Afrika re hatela pele ke a bona wena mapitso a nna Masakale ke a bona wena Mmadijo Mogabela ke a bona le wena Oboko ke a bona le wena Motshidisi le wena Mangaka Chere ke a bona wena Tshepo Tjotjela ke a bona le wena eo lebitso la hae lena le tjena ko re fela motho o fete ka pele ke ha ba le bona Agnes ke a bona le wena Ithabeleng le Khwana le wena ka mo ka Hathamai mmogo Machiane ke a bona haraba bang le Mathabang Nyabi ke a le bona Maafrika khotso Ndade tladi wa pele ntho mo tia la haholo hanyaneng motho o bua ha monate wa jwa ka sapola a tlosa ntho ya hanyaneng fela we utlwile ha re kena tabeng yana ka nnete o bua o ba ditaba hantle hobane ke bona o dile ho ga o tata iketse dikarolong tsena tse pedi o fihlela jwale o utlwahala hore na hantle taba tsa mono tshwanetse hore di sebetse jwang ke batho ba mono ke a leboha khotso re ke fete ka lebelo wena momamedi wa Phutsalatso ya Afrika mahlokomelo a re ke ka mona ka KwaZulu-Natal mme ke a re ho Pretoria mme o ntse a re mametse ke a bona le wena Tshehlo Ramabiletsa o re mametse khotso mme ke memang ho kae memang ema hantle ke a utlwa hale wa mme
Mamedi wa putsalatso ya mo Afrika re hatela pele metsotso e meraro fela pele nna le wena re arohana mme e tla re hang fela ka mora hore re arohane ke lo bona a mammausana ke tlabe ke re mosebetsi o ke neng ke o romilwe ka jeno ke o phethile ka kwano ka mo ke neng ke fuwe hore ke be le lona ke bana ba lehakwe la ditaba wena mo mamedi wa mo Afrika. Dumela Ndati. Ndati. Ndate tladi o ke ana tabeng efeng jwale a ke di tsebe le nna taba tsena tso buang ka tsona a ke so buika ditaba tseno ka jeno ke a leboa ntate emela mafelong a beke ka Sontaga o tlo buele gampaleng ntate Mamedi wa putsalatso ya Afrika hle ke sebeditse mo ke sebeditseng hona teng ha re bele re kopane hape ke sentse ke re bo Mamedi haebe bo monate ba manano a tlang ho latela a ena putsalatso ya mo Afrika empa haeba ho bile le diphoso hle nkinele matsoho metsing mo le mong wa moifo ona wa lehakwe la ditaba ke tlampe ho shapue nna ka ha ene ile nna ya filweng hore ka jeno ke tsamaye le wena empa haeba ho bile le diphoso ha re bele re kopane hape bo isa haebe etsu khotso re ke tswe le mona